Амма юха олуш ду артистийн иштта репертуарехь хуур ду-кх иштта ша беш болу некъ шена хала хилла, ша йоьжнера, ша ягнера, ша йохийнера, къа ца хеташ, тӀаьхьа хӀума элира шена. ТӀаккха балха тӀехь шен кхиамаш болчу хенахь, и лацарочара юкъаметтиг йохийра шена. Иштта ша шен балха хьаькамашца, иштта и дукха хӀуманаш ду оцу юкъахь. Цундела и ла боккха, чӀогӀа могуш кийра беза. Оцу артисташка и ловш хилча, уьш мел чӀогӀа сатухуш нах бу, царна и мел хала ду. ТӀаккха ша цӀа вирзинчу хенахь, бакъдерг ду, цо нана, йиша-ваша дацахьара, дан хӀума дацара, гергарчара поддержка еш, юха и артист хила и, я творчествехь болх беш дерг хила и, я оцу кхоллараллин дакъана юкъахь хила и поэт, хила и яздархо, хила иза ведущий, тӀаккха сцени тӀехь болх беш валахь, иза артисташ болх беш валахь. Одна из нас — это Яха. Она шен дахарехь оха санна, цуьнан дахарехь шортта халонаш тӀеӀиттина йоӀ ю иза. Дуьххьара нохчийн йоӀ ю и, шолгӀа нохчийн нана ю и, кхоалгӀа вайн йиша ю и, доьалгӀа нохчийн зуда ю-кх иза. Дала декъал йойла. Дала дукха яхийла. Цкъа а дов ма дохийла, цкъа а йожа ма йойла, елха ма йойла. Нагахь иштта хьуна хӀуьттаренна аьлла, хьуна ала хӀума дац, цхьаммо цхьаъ алахь, Дала и дохко ваккхийла. И хьуна и ала вогӀуш верг, Дала и цуьнан некъ тайна хазахетар хила юхаверзийла иза. Дала хьан некъ хедош верг, оцу некъа вала пурба ма лойла цунна. Мне, конечно, обидно. Есть вещи, которые нам обидно, потому что она одна из нас, тхоьца кхиъна йоӀ ю и. Хаза хилла и, дика хилла и, оьзда хилла иза. Ша лаьцна долу цӀа шега йола аьлча, шеца вогӀуш волчу стаге маре а яхна, и цуьнан доьзал, цуьнан доьзалш бина, и доьзалш кхиош тап аьлла, иза доьзалшций, шен хӀусамдеций чекхъяьлла зуда ю-кх и. Дала декъал йойла, юьззина нохчийн йоӀ. ХӀинца аса дӀалокхуш йолчу эшаран цӀе ю «Гуьйренца долу хабар», «Разговор с осенью». Иштта гуьйре юха-юха йогӀур ю. Вай мел дукха даьхча, и вайл дукха ехар ю. Вай мел дукха вайн даг чохь и гуьйре сецарах, и вайна тӀехйийр ю. Вай и дагалецамашца лоьцур ю. ХӀинца и хуур ду-кх, вай дегнаш чохь дерг вай хӀокху беа баттахь лайна халонаш, вай мел вовшашка сатийсара, вай мел дегийра, делхийра, вай мел кхерийра, йиша йишех къехкаш, ваша вешех къехкаш. ТӀаккха юха и да-нана лардан гӀерташ оцу керта йиша цхьа а ца вахуьйтуш уьш, хӀинца муха эр ду, къуьрдиго шен кӀорнеш санна, я чӀегӀардиго шен бен чохь долу хьозарчий санна, бераш санна, иштта вовшийн ларди-кх вай. ХӀинца хӀокху минотехь суна ма винаш, ас сайн даг чохь шу массо а мара а баьхкина шуна, ас шу массо а тӀе а эцна шуна, суна шу массо а дукха деза шуна далахь, ларло аьлла, хӀинца юха хӀара второй волна. ХӀара цхьа волна, хали, дели, бали иштта латтийра вай. ХӀетте сан нанас иштта, сан нана йолчу яхаза иштта хан яц хьуна цо элира. Са ма гатде, хьан цӀа сел Дала лаахь бен, лозур бац хьуна, Дала яздинехь бен. Хьо цомгуш хир яц хьуна, хьайн валахь со йолчу. Иштта дӀадолдур ду. Баркалла шуна массарна, Ӏаьржа. Дала вовшашна хьо лелийла, хьан нана лелийла, вай массо а нана лелийла. Тамара, тахана иза иштта хӀума Ӏаш аьлча, ас кхойкхучу хенахь, тахана кхуза яда долуш яцара, ну, Тамарина яла лаара. Соьга шен болу ларам боккха болу дела. Ас аьлла, Тамара, ас хьуна улле цхьа а витар вац хьуна, ас отдельно охьа а хиъна, Ӏойтар ю хьо аьлла. Цундела элира цо хӀокху юкъахь, хӀокху юкъа ша яьлча, я вас всех обнимаю аьлла. Шу кхерчар бу те цунах. Тамара, везан Дела, Дела реза хуьлда хьуна, Дала сий дойла хьо, Дала дукха вехийла хьо. Суна хаьа, муьлххачу хьолехь яра тахана кхуза йогӀуш. Амма и хьайн ларам соьга боккха ца хиллехьара, хьо тахана кхуза йогӀур йоций хаьара суна. Тамара суна сан накъост ю, сан йиша ю. Муьлххачу хенахь а, буьйсанна 3 даьлча, гӀо оьшучу меттехь а, Тамара, хӀара ситуаци, хӀара хьал хӀоттаделла аьлчахь а, муьлххачу хенахь цунна накъост дӀахӀоьттина ю. Ас чӀогӀа-чӀогӀа лаккхара мах хьабо Тамаре. Везан Дела, Дала дукха вехийла хьо. Дала хьан гӀо ма гойла цхьанне. Дала иштта долчарах хуьлда. Раиса хьалха эшарш элира вайн. Раиса даима, Раиса, Тамара, иштта кху чохь берш, дукха берш ца баьхкина тахана, вайна хууш долчу бахьанашца, цхьаъ цомгуш ву, вукхунна тезет йолу, вукхунна кхин сингаттамхо, вай ма-аллара, иштта дӀа ца нисло хӀара. Уьш массо а кху чохь белахьара хаза дара, уьш соьца болх беш баьхкина нах бу ша берш. Амма юха а боху ас, иштта цхьацца бахьанашца баха йиш ца хуьлу. Даьхкинчарна массарна Дела реза хуьлда. Тамара, Раиса, Дела реза хуьлда. Кхин отдельно дешнаш ца гуш. ТӀаьхьа ду. Дела ваза висачу вай бехкамаш яц, хаза массарна ваза гуш ду. Дела вай Дала дерриш царна цхьа жима вовшах самукъадаккха дойъу эца хьовсур ду вай. Дукха хан ю цо соьга бӀаьргаш хедош, хьакхайкха волуш. Таиса Парсанова. Дуккха телефонаш етташ нах бисина, бахка а лууш, амма боккха цомгуш болуш, бахка йиш йоцуш, хьоьга чӀогӀа маршалла дӀало бохуш, Тимир-Султана са йитина вара. ХӀинца телефон етташ, шен вогӀийла ца хилла аьлла. Яха, Дала дукха яьлла хьо. Дала суна хьо йовзийтар доккха совгӀат ду. Со йоккха йина а ца йолу, хьо сайн Дала йовзийтар. В жизни никогда не бывает случайных встреч. Всё предписано. Это нити судьбы работают. Вай довза, яздина ма иза. Ахь хьо цхьаъ бахьанехь суна хӀара дерриг адам довзан, хьоьца долу гергарло бахьанехь. Беркат даьлла суна. Лида, Дела реза хуьлда. И Лида бахьанехь нохчийн ансамбле яхара со. Дала сий дойла шу, везан Дела, Дала дукха дойла, Раиса, Тамара. Низкий вам поклон. Дукха а деза, лара а лору, Дала могушалла лойла, Дала Ӏалаш дойла. Хьан таханлера эшар совгӀат, яха хьуна лерина ду, хьан цӀе а йоккхуш, дӀалокху хьуна аса эшар. Вовшийн хаза дош кхоъ ма де бохуш, цхьа эшар лохур ю. Дела реза хуьлда, Таиса, Дала сий бойла. Хаза нехан санна дохо кхетам. Дала дукха яхийла. Куьйгаш тхо вай. Цхьа ца лууш, лууш санна, дукха. ХӀинца суна сцени тӀе кхайкхира, не побоюсь этого слова, соловей нашей эстрады Майя Ибрагимова. Майя, хьаерза, поклониться, не, хьаерза, суьйца. Сейчас она включится в процессе. Так, хоть. Массеран суьйре дика хуьлда, марша догӀийла. Яха, сан лераме Яха. Оха чӀогӀа лоруш ю хьо, суна чӀогӀа дукха езаш ю, массарна а дукха езаш ю. Дала декъал йойла хьо, Дала диканца дукха яхийла. ХӀинца ас дешар бара. Сказано, мама, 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 мама.